Ya se right well. Mara yi kala mi faka charge. Only 30 minutes. Malembe na mina amukela amukela mavoko. Namuntlha mi swi tiva ku i siku ra hina vamhani, hina vamhani, vamhani va nkoka, vamhani va mindyangu, hambi mhana swingana, hambi mhana xin'we, as long as ku ri Happy Mother's Day, na hina hi tibeleni mavoko. Hi ta va hi tekela risimu ra vapapa va ta cina, mi hi tekela risimu ra vamhani, hi ta cina, mi tlhela mi teka rin'wana. Loko swo ka swi nga humi leswi swi lavisaka swona, hi to tshamisa sweswi, hi nga suki ka xiyenge lexi. Loko mi swi vona swi teta, yena Yehovha. Loko mi swi vona swi teta, yena Yehovha. Loko mi swi vona swi teta, yena Yehovha. Loko mi yi vona yi rila, yena Yehovha. ku hi le ku yimbeleleni. Sorry, hi gomeleni. Sesi hi kombela ku pfuniwa. Ya minela, rimethela matsoho, Jesu u lava ku. Phela ni n'wina loko kereke yi huma la mi ta va mi nga tsakisi mi ta va mi cinani. Eka mi ta mi tekela rona. Mi tshama mi ya ntlangwini nga rhambiwani. Mi tshama mi ya ntlangwini nga rhambiwani. Mina ku nga tsakisi va nga rhambiwani. Loko mi rhambiwile mi ra ku tsakisa. Se ku fambisana na hina loko hi nga cini hi nga kereke na ku nga tsakisi. Mi nga ku Solomoni a ndzi loko va fambisi swona. Ho swo yini? Ro hisa ra va papa. Loko papa ka ngati la ri nkhuzinitu. Va xivavu ro hisa mi ta ivi mi heti hi ta va chacheli le ndzhaku loko va hetile. Manikhuba hi xitelele xa xona mi xi vuyile xa mina ni ta xi khuza xo xo e e a ni ta cina ngoma se ku xi khuzeni. Timbirhi to hetelela hi ta hundza. Xikwembu. Masimba hiwe, hiwe na titsolo hiwena, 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 hikuva u lunghile. Masingita hiwe, hiwe na titsolo hiwe, hiwena, hiwena, hikuva u lunghile. Masingita hiwe. kha ni vona xitayele xa kona, amen. Next week hi mina na xele manana van'wana. And ke ni nga ku dya nkarhi sweswi, ku ta ku ri nkarhi wa vuyimbeleri na vumbhoni. Lava nga na swo va ta va kha ta hale mahlweni. Sikujile, sikhathele, ithuthana, Amen. Hallelujah! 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 Na mixavo yi ta hlengeletele ya Hosi hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Ni xewetana na mfundhisi na baba mfundhisi hi vito leri hanyaka ra Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Bafundisi noma bafundisi ngegama likaJesu ophilayo. Ku ri ro sungula ni ta ekerekeni, amen. Namhlanje Ka lembe ra 2025, kulo amen. nyaka ukuthi ngize esontweni. Ni ri na ku tsaka nkulukumba. Ngizizwa nginenjabulo enkulu. Ni na vumbhoni byikulukumba. Nginobufakazi obukhulu. Ni vone Xikwembu xi ya ni tirhela. Ngibona uNkulunkulu amsebenzela. Xikwembu xi ya ni endlela. UNkulunkulu wangenzela. Mativa a ni hlangane na xiyimo. Ngiyazi ngahlangabezana A ni nesimo. hlangane na xiyimo lexi a ni nga ha swi tivi. Kulesi simo bengingasazi. Kambe ni khensa Xikwembu. But ngibonga uNkulunkulu Na ha ri kona, na ha ukuthi tsakile. namhlanje ngikhona, ngisajabule. Mativa ku te loko ni vuya kaya hi December. Kuthe mangibuya emakhaya ngoDisemba. Na ha ri pregnant, amen. Bengisasezithwele. Ene vo tala a va nga swi vonangi ku ni pregnant. Abaningi bebanganothisi nokuthi ngizithwele. Mara loko ni vuya kaya. But mangibuya emakhaya. Loko ni tlele masiku hinkwawo. Mangilele zonke iy'nsuku. Ni vona n'wana a karhi a tekiwa ekhwayini. Ngibona umntana babhiza mkhiphe esiswini sami. Lero sungula ni vona ximanga xa ntima. Elokuqala. Ngaphupha ikati elimnyama. Xi nghena hi fenstere. Langena ngewindi. Xi pfa xi teka. Lathatha. Loko ni pfuka hi heleketa vana exikolweni ni byela mhanhlungweni mhanhlungweni mina n'wana yi le ku tekiweni. Mangivuka ekuseni siphelekeza abantwana esikoleni ngatshela uMamhlungu ukuthi umntanami la uyathathwa. Ni kombisiwa n'wana wa tekiwa. Ngiyabonisa umntanami athathwe. Hi vuya hi khongela. Amen. Sathandaza. Ku tlhekuta rin'wana loko ni fanele loko ni fanele ni ya n'wi kuma hi ti-10 kumbe hi ti-11 hi ti-10 ta kona loko ni tlele. Kumele ukuthi sengiyodiliva umntana ngezi-10. Ni nga tleli. Angilalanga. Byi nga khomi ivi ku ta xirhongwaninyana. Kwaza isithonga lesincane. Loko ta xirhongwani ni vona munhu wa n'wi teka. Ngabona umuntu uyathatha. Ni pfuke ni byela baba Maluleke ni ri n'wana wa tekiwa. Ngatshela ubaba sendlini ngithi umntana bayamthatha. N'wana wa tekiwa. Ngithi hey umntana. Ni vona wansati a pfale bra ya black hayi a na ha vonangi. Ngibona umfazi ugqoke ibra ye black. A kha a n'wi teka. Abhizi amthatha. Ni ba xikhongelo ni byela mhani ku mhani wa na nyimpi. Ngatshela uMamhlungu. N'wana wa tekiwa. Umntana bayathatha. Amen. Amen. Loko ni famba na beki ntangeni. Mangihamba ngesibhedlela. Va fika va ni buka ku a na ha tlheli. Bangibuka ukuthi akumelanga ngibuyele ekhaya. Ni khongela. Ngathandaza. Ni nga ri na ku tshemba ku ni ta vuya. Ningasakholwa ukuthi Na n'wana ku i ta vuya. Nokuthi umntana Nkarhi wolowo xipano xi le 4. Lapho Na a ni teka risk. Kambe Xikwembu loko xi lava ku ku endlela, xa ku endlela. Amen. Ma tiva loko va ni buka ni khongela ni ku Xikwembu mina a ni swi tivi hi n'wina mi nga na rito ro hetelela eka mina ku na vuya a ni swi tivi. Amen. Loko va ni teka hi teka rivele ku ri 8 ku ri 3. Ni teka foni ni famba ni ba xikhongelo loko va te hi nga dyi lava a ni va a ni ri na vona va ri karhi va khomile wena hi twa ndlala mara mina ni ku mina a ni yi ni fanele ni khensa ni khongela a ni swi tivi ku endlekela yini hi mina. Ngiyothandaza ngazi kuzoyenzakalani ngami. Ni famba va rhandza Xikwembu. Ngahamba sithandaze Nkosi. Va fika va ni endla swilo swi ya famba kahle. Izinto zihamba N'wana a humelela. Umntwana N'wana a ri mkhulu. Va hlamala hinkwavo. Abaningi bamangala. Weight leyi a ri na yona. Le weight umntana bekayithwele. Hi vuya hi ta ya kaya hi ta tshama kaya. Sabuya sizohlala ekhaya. Ni famba hi ti-5 ni ya kaya. Ngahamba nge-5 ngaya ekhaya eGiyani. Loko ni famba ni fika kaya. Mangifika ekhaya. A ni tekanga 2 days n'wana a twa ku vava. Angithathanga 2 days umntana wagula. Ni ya tliliniki. Ngihamba ngekliniki. Loko ni ya tliliniki va fika va vitana ambulance va ku Mangifika ni ekliniki bangithathela i-ambulance ukuthi ngiye esibhedlela esikhulu eKhensani. Ni fika Khensani a va ni admit-a ngopfu a va nyika mirhi ni jika ni tlhelela Mangifika kaya. khona banginika imithi ngabuyela. Mara ku sukela kwalano swi vona n'wana wa mina a nga ha tekela weight liyani. Kanti kusuka lapho Wa luza. Sewuluze weight. Ni swi vona ku i le ku luzeni. Ngibona ukuthi uluze weight. Ni khandziya ni vuya haleni. Ngabuyela emuva eGoli. Varhandzi va Xikwembu la nga ta ni ta vona Xikwembu. Iy'thandwa zenkosi la La nga ta ni ta vona Xikwembu. Hey, Ni swi vona ku se a swi hetisekela nini hi n'wana wa mina. Sekaqedile ngengane yami. Ma tiva hi ti-1 ni pfuka kahle na n'wi vona n'wana wa mina kahle. Ngavuka A xitarateni va nge heti va va yisa hayi. Right. Manager i fanele i yisa munhu loyi wa hela. Ubaba senginathi ayihambisa lo mntana cause uya uluze weight. Se ni wa hayi ni ta n'wi yisa mundzuku hi Ngithi hayi Friday. Kusasa is i holiday. Kusasa, ngoba namhlanje i-holiday. Mata Xikwembu wena munhu xi lavasekile. Niyazi uNkulunkulu unezimanga. Xikwembu xa endla. uNkulunkulu uyayenza. Ma tiva ku te ku ba ma 10, 11, 12, 1. Around 10, 11, Past 12, 1. Ma tiva ni nghena ni le ku hlantswela swibye ni nghena Ngangena endlini ngibhizi ngigeza izitsha. Nkarhi wolowo ku nghena Mhanhlungwana. Leso sikhathi uMamhlungwana Loko va nghena n'wana wa cinca. Makavele Xipidi xin'wana n'wana wa phasuka wa tiva ku Mntwana wa cinca, N'wana wa yini ndlela. Xi na swin'wana swa ku a nga ha swi tivi. Wayenza izinto Ni byela Mhanhlungwana, ongazazi. Mhanhlungwana n'wana wa mina cincile. Ngithi hayi Mamhlungwana, N'wana wa mina a xi n'wana wa mina a nga ri xiswona. Ngithi hayi lo mntana I cincile. Va ta va tsutsuma va byela papa Hlungwana a na ha swi koti na mina. Abantu babasendlini Va tiva va byela papa Hlungwana hi tsutsuma hi ya Kosi. Loko va fika Kosi, va fika va teka n'wana va n'wi veka laya. Va ku ni n'wi tekile n'wana. N'wana i khale a ri karhi a twa ku vava. Va n'wi faka ti-drip hala na hala. Va. ti-drip va faka ti-oxygen. Nkarhi wolowo Xikwembu xi nyika matimba. Xi nyika matimba lama hlungwani. Va ri karhi va lava ku tiva ku n'wana ni mundle yini. Bafuna ukwazi ukuthi umntana nimenzeni. Va hi swi tivi. Sithi thina Mhaka yi thini ka matimba lawa dini hi khongela hi khongela va ta madokta ku hi ba huwa va nga ha swi voni. Va ta va va hi yimisi kutani languta ni swi vona ku xiyimo a xi kahle. Haleluya. Na ta ku khensa Xikwembu namuntlha. Leswi nga swi vona xiyimo a xi tikile. Va ta ndzi byela mahlungwani n'wini ya va mani. Va sala va khongela laya. Na huma ni ya handle ni khongela. Na ku Xikwembu loko ku ri wa u nga ri wa mina n'wi teki. Mara loko ku ri wa mina wa hanya. Umntanami uyaphila. Mara ta Xikwembu ni ya vona Xikwembu. Ni ya vona Xikwembu. Babona uNkulunkulu. Vanhu va ta va inene va va n'wi susa va ku n'wana i responded good. Babamkhipha laba. Va ta va vita n'wana hinkwavo. Jesus. A va hetile. Babiza labo bathi sekuphelile. Jesus. Hallelujah. Jesus. A khensa. Ni khensa xikhongelo xa hinkwenu a ni khongerile. Lona u pfumela na ku tshemba. Hinkwaswo swi hetisekanile. Xikwembu xi ni endlerile. Ni xi vonile. Hallelujah. A khensa. Ni khensa na mahlungwani. Matimba va ya henhla na le hansi. Va karhi va ndzi seketela. Ha khensa. Ni khensa na xikhongelo hinkwaswo swa swi kuma eka n'wina. Va mhani va ni khumba emafundhisi ta khensa. Hinkwenu mhani va Test Joyce. Mhani va Swanganyi. Hinkwenu a swi tiva ni ri na xiyimo. A mi ri kusuhani na mina. Mi ri karhi mi ni tiyisa. Swi karhi swi nga tshembisi. Mativa hi wa mune. Nokuthemba. I wa mune loko hi wa ntlhanu ri pela xi nga hanyanyangi. Xi nga mami xi nga ti nchumu. Mara xi ri karhi xi hefemula. Abizwa phefemula. Hinkwavo.